Dës Kéier schneide mer d'Thema Medezin un bei Take Off, der Science Challenge Show. An dësem Episod sinn et net d'Coachen, déi d'Aarbecht vun de Kandidate bewäerten, mee eise Gaascht, den Dokter Scolati. Dir sidd net just Chirurg, mee och Formateur. Ganz richteg. Ech sinn nieft menger Tätegkeet als Chirurg och nach un der Aus a Weiderbildung vu Medezinstudenten an och Studenten aus dem Kursus vum ATM Chirurgical bedeelegt. Meng Missioun ass haut de Kandidaten bäizebréngen an z'erklären, wéi maache mir eng chirurgesch Suture. Dat heescht, do hu mer speziell Techniken, et muss ee bëssen d'Instrumentarium kennen, et muss een och wëssen, wéi ginn ech mat engem, mat enger Wonn, mat engem Schnëtt eens an op wat fir eng Punkte muss ech do oppassen. Dir sollt elo eng Wonn zoubitzen, an zwar sou schéin wéi méiglech. An Dir hutt dofir 15 Minutten Zäit an den Dokter Scolati evaluéiert dono, ween dat am beschte gemaach huet. Et geet also ëm Präzisiounsaarbecht an dofir wollte mer dat och méiglechst realistesch gestalten. A lo gläich däerft der ären Dësch opdecken. Ech haasse Medizin, ech haasse Blutt, dat ass net mäin Thema. Regardez comment c'est être un médecin, je pense que c'est super. Ech hunn 4 Kandidate rausgeheit, zwee wollten eng Kéier zeréckkommen, eent ass net méi hei. Ech muss se nach dräimol erausschécken, wa se zeréckkommen, bréngt et mer net vill. An dann hu mer och nach een an eiser Ronn, deen en Joker huet. Frédéric, wëlls du däin Joker spillen an dësem Episod? An dësem Challenge wäert ech den Joker net spillen. Et ass rëm den éischten Challenge, do kann alles goen. Et ass eng ee vu 5 Chance, wann ech en da lo benotzen an souwisou, dat et gëtt mer mol keen Ticket op muer, den Challenge. Et ass just fir dass ech ka mäin Team wielen. De Frédéric huet och nach en Joker, spillt deen awer net an dësem Challenge, an deem et ëm déi schéinste Patt geet. 3, 2, 1, Take Off! What the hell? Peut-être c'est c'est la seule fois dans ta vie que tu vas faire quelque chose comme ça, alors prends le temps, reste calme. Merci un dat Schwäin, dat gestuerwen ass fir mech. Ech wëll hei nach eng Kéier betounen, dass déi Schwäin net fir eis gestuerwe sinn, also net fir deen Challenge. Déi Patten, déi wier soss ewechgeworf ginn. An ech fannen, mir hunn se hei richteg sënnvoll awer nach genotzt. Génial, j'ai déjà mon seau magnifique. Ech gi mäi Katz-Eemer sichen, ganz dréngend, well ech weess net wéini ech deen wäert brauchen. Wéi mécht een eng Wonn zou? Do huet ee puer Methoden. Minimum of 5, but I'm gonna do more than that. D'Kandidaten hunn elo 15 Minutten Zäit a sollen d'Wonn op der Schwéngspatt an där Zäit mat minimum 5 Stéch esou schéin wéi méiglech zoubitzen. Kuerz virum Challenge kruten se dofir och ee Crashcours vum Dokter Scolati perséinlech. Mir haten ongeféier 30 Minutten, 45 Minutten e klengen Training gemaach, wou ech déi Basic Steps, déi mer elo eigentlech benotzt hunn, erkläert hunn, e bëssen Hannergrondinformatioun ginn hunn an awer och derbäi war bei deenen éischte Versich, déi si gemaach hunn, fir do nach zur Säit ze stoen a gegebenfalls d'Form e bëssen ze verbesseren. Ech hunn ugefaangen ze moossen, wou ech misst perfekt déi 5 Stéch maachen, sou dass se schéin opgedeelt sinn, well dat war ee vun de Krittären, et misste 5 Stéch sinn, se misste schéin nämmlecht Ofstänn hunn. Wat d'Kandidaten hei maachen, dat ass dat selwecht, dat och Medezinstudente maachen, wa se léieren eng Wonn bitzen. Dat geschitt an den Hôpitaux Robert Schuman. An do erkläert de Joseph eis elo, wat vun de Kandidaten erwaart gëtt. Beim Dokter Scolati léieren Medizinstudenten verschidden Techniken, wéi een eng Wonn richteg bitzt. An dat op Schwéngspatten. D'Haut vun de Schwäin ass ähnlech wéi Mënschenhaut an doduerch ideal fir ze üben. Beim Stach, deen eis Kandidate maache sollen, mussen se op e puer Saachen oppassen. Dëst ass d'Method, mat deenen d'Kandidaten d'Wonn mussen zoubitzen. Si ginn rof bis an d'Fettschicht ënnert der Haut, dann op déi aner Säit, kommen hei raus an da ginn se an der ieweschter Hautschicht rëm riwwer a maachen do de Knuet. Wichteg dobäi ass, dass d'Hautschichten zueneen net verzunn ginn. Dat heescht, si mussen oppassen, datt se genee op dem selwechten Niveau ran ginn, wéi se rauskomm sinn. An dann dat Ganzt gëtt dann mat verschidde Kniet zougemat. An da maachen se puer Kniet an déi selwecht Richtung. An dann zum Schluss mussen se ee Knuet an déi aner Richtung maachen, fir dat Ganzt ze verschléissen. Endlech hu mer hu mer eng Challenge wou mer eng begrenzt Zäit hunn, well dann kann de Loris net gewannen, well hie sou séier ass. Et geet dës Kéier och net ëm séier séier maachen, mee prezis. Ah, deen ass hänke bliwwen, deen ass futti. Dat ass nawell net gutt. Gott sei Dank war ech sou schlau genuch, déi zweet Säit net direkt ofzeschneiden. Nun hunn ech eng kleng Säit. An dann hei duerch an déi do ass och futti. Déi dréckt, déi gi futti, déi hei. Sou, schéi erop. Yes. Oh mein Gott, ech zidderen ze vill. Duerch déi aner Richtung erëm zréck. An dat muss just duerch Uewe vun der Haut goen. Voilà, bass gebueren Chirurg, ja. Ah, ech muss meng Studien reconsideréieren, ne? Slow and steady wins the race. Pour être précis, tu dois être calme et pour être calme, tu dois aller plus lentement. Your skin's so thick, buddy, come on, I'm just trying to save your life here. Towards me once, towards me twice, grab it, pull it through. Ass net duerchzéibar. Wat ass da lo hei de Problem? Deet mer leed, mee ech weess net wat hei lass ass. Jo, ok, dat war et da fir mech. Merci, dass der nogekuckt hutt. Mäi Material ass alles futti gaangen. De Loris huet seng zwou Nole futti gemaach. Hien huet nämlech vill ze déif eragestach an ech weess net, ob en domat eng Schank getraff ass oder net. En huet se op jidde Fall ganz verbéit. Dee kann en elo net méi benotzen. Si hunn nach een aner Fuedem, deen hu se zwar net am Training benotzt, mee domat muss se elo eens ginn. Jackpot! Ech kann nach eng Kéier maachen! Ella, dat nieft mer stung, hunn ech guer net héieren. De Loris, deen dann 3 Dëscher méi wäit stoung, deen, ech mengen, deen huet de ganze Quartier héieren. Mee dat huet mech u sech net esou gestéiert, well et huet een alles héieren, seng gutt Momenter, seng schlecht Momenter, virun allem seng schlecht Momenter. Ech hu probéiert net deenen aneren nozelauschteren, mee natierlech wa se hire Longevolumen net mol kontrolléiere kënnen, ass dat nerveg fir déi aner. Ça passe pas à travers. What the fuck? Why is this thing bending? Okay, I think the problem is that the skin at the bottom is too thick. Oh, j'avais pas vu ça. Dann maachen ech en anere Fuedem. Oh, deen ass vill méi dënn, vill méi spatz. Ech mengen schnell Saachen, esou Saache wéi Rubik's Cube oder sou, dat ass eppes, dat läit mer vill. Déi roueg, prezis Saache manner. Zwee. 15 Minutte kléngt no vill Zäit, mee et ass awer trotzdem e bësse Stress, well mir musse 5 Kniet maachen a wann een net gewinnt ass duerch déi Hautschichten ze picken, déi sinn net, dat ass net esou einfach wéi bei engem Stoff zum Beispill. Oh, et ass ganz gediebelt, wat ass dat do? Bon, dat war et mat där, dann huele mer déi nächst. Hei gesäit ee lo wierklech, wee vun de Kandidaten gestresst ass an ziddereg Hänn huet. Zum Beispill de Pol, deen ass zwar séier, awer en ziddert immens. D'Sienna par contre bleift roueg a schafft séier. Ech mengen, hatt huet d'Nues vir. Jo, de Frédéric, deen huet och eng gewësse Rou an ech mengen, de Loris, dee cachéiert grad e bësse seng Nervositéit, doduerch datt e ganz vill an haart schwätzt. Je pense qu'au début de la saison, j'avais, c'était, c'était pas quelque chose. Mais maintenant, je pense que c'est, je me suis améliorée. Je commence un peu à avoir le flow là. Aua! Ech kann der net méi mech selwer picke wéi d'Schwéngchen. An elo huelt der är Patte gläich ewech vun der Patt. Et bleiwen nach 30 Sekonnen. Ach, weiderman, einfach weiderman. 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! Wiem seng Wonn ass am schéinsten zougebitzt? An wien gewënnt den Avantage sech seng Coéquipieren fir den zweeten Challenge eraussichen ze dierfen? Je suis confiant que j'ai bien fait, je sais pas si c'est le meilleur. Zwee Stéck sinn der net gutt ginn, muss ech soen. De Rescht sinn ech awer zimmlech zefridden domat. Ech hu mäin awer zimlech schéi fonnt wat ech gemaach hat, och wann villäicht net mega gutt gehal huet. Lo mer déi 5 Patten hei leien, brauche mer nach eise Chirurg fir auszewäerten. Vue dass den Dokter Scolati schonn en Training mat hinnen hat an do scho gesinn huet, ok ween leet sech gutt un a ween net, hu mer geduecht, et ass besser en ass während der Challenge net derbäi a weess och net wéi eng Patten vu weem virun sech huet, fir da wierklech kënnen net gebiased ze kucke ween am beschten am Challenge selwer gebitzt huet. Mir wëlle gesinn, dat d'Wundränder propper adaptéiert sinn, dat heescht, dat net ee sech iwwert deen anere werft, dat dat ëmmer op der selwechter Héicht ass, dat d'Ofstänn tëschent den eenzelnen Néit gläichméisseg sinn, dat d'Kniet schéi fest sinn an och soss muss einfach d'Wonn propper ausgesinn. Dokter Scolati, wou ass déi schéinste Patt? Fir mech elo nom Duerchkucke vun deenen 5 eenzelne Patten ass dat heiten déi wou d'Néit am propperste sinn, d'Wonnränner am beschten adaptéiert sinn a wou och d'Ofstänn tëscht deenen eenzelne Points de suture am beschte gewielt sinn. An dat ass d'Patt vum. Dir wësst et net. Mir hunn se e bësse gemëscht, nodeems en der se bruecht hat. D'Patt vum Paul. Och iwwer déi 6 Stéch wou e gemaach huet, war d'Qualitéit einfach duerchgehend d'selwecht. An dat war dat, wat den Ënnerscheed gemaach huet zu deenen aneren, déi vläicht zwee gudder haten an dann 3, déi net esou gutt waren. Ech muss lo net ugefaangen hin an hier ze sprangen, ech muss calm a konzentréiert bleiwen an maachen ech dat och. A Paul, du däerfs dir also elo raussichen, mat wiems de am zweeten Challenge spille wëlls. Wien hëls an deng Ekipp? Ech mierken, dass ech am Alldag och sou ze vill op déi aner denken an heiansdo guer net méi u mech. An dat ass mer onangenehm, mee dann wielen ech. A menger Ekipp huelen ech de Frédéric an ech huelen och Ella. J'aurais j'aurais bien aimé être avec lui mais bah c'est la vie et je suis j'ai déjà travaillé avec Loris, je pense que on peut on peut le faire. Ass et besser zu zweet ze sinn, ass et besser zu 3 ze sinn, et ass besser mam Joker ze sinn. Ech si mir bal sécher, dass de Frédéric säin Joker wäert benotzen, well mir mam Ella an der Ekipp sinn an well hien well hien dem Ella och bëssen eppes schëlleg ass. Zweeten Challenge mam Loris an Siena géint Ella, Paul a Frédéric. Dat heiten ass en historescht Bluttdrockmiessinstrument a mat deem kann een den Drock moossen mat Hëllef vun enger Quecksëlwersail. Dat heiten ass awer elo bësse futti, dofir sollt dir en neit bauen an zwar mat Hëllef vu Waasser a mat Saachen déi op ärem Dëscher leien. Déi éischt Ekipp, déi et fäerdeg bréngt, dem Olivier säi Bluttdrock ze moossen an eis déi zwee richteg Wäerter ze ginn, gewënnt dësen Challenge a rett sech domat virum Duell. Dann hu mer haut och nach een mat engem Joker. Frédéric, du hues däin Joker nach. Häls de nach e gären fir eventuell am nächsten Episod, wann s de weider kënns, oder benotzt en elo fir dech an deng Ekipp? Ech hänke bëssen zwëschent zwee, well ech halt am leschten Episod mam Ella ofgemaach hunn, dass mer enee géifen aushëllefen fir deen, deen den Joker net ersetzt no eisem Schnick Schnack Schnuck, well et soss net fair wier. Dat hate mer ausgemaach an elo sinn ech rëm mat him an der Ekipp. Ech mengen de Paul huet och e bëssen dorop gespillt. Ass keng einfach Decisioun, well mir si jo schonn zu 3. Ech setze mäin Joker an. De Frédéric setzt säin Joker gär an, dat heescht seng Ekipp kritt elo 3 Minutte méi Zäit. Dir 3 dierft also elo gläich direkt ufänke mat schaffen. Sienna a Loris, dir musst 3 Minutte waarden. 3 Minutte Virsprong ze kréien, dat do ass schonn en décken Ënnerscheed. Et ass schwéier ze soen, ob déi 3 Minutten e Risenavantage sinn, mee ech mengen, se si virun allem e psychologeschen Avantage, nee? Huele mer elo den Drock nach eng Kéier kuerz eraus, huelen déif Loft fir en anstännegen 3, 2, 1, Take Off! Mir kënne mol einfach duerch. Ech soss ech liesen scho mol duerch an dann. Okay, ech liesen op Franséisch. We're pretty much allowed to stand there and look at the floor and in that time part of me is just like praying come on like let me let me focus let me work hard like let me try and win this challenge. Well den éischte kéinte mer mam Schlauch maachen. Da musse mer einfach nëmmen eppes bauen, fir datt dee Schlauch riicht ass, riwwer geet, riicht ass. A mir maachen eng Skala an der Mëtt mat Holz. Oder mir kënnen de Behälter notzen an da baue mer vum Behälter aus mam Schlauch eppes erop an d'Skala erëm op Holz. Ma si hunn eng Manchette, esou wéi een se kennt, wou eben och de Schlauch do ass fir d'Loft eranzepompelen an den Drock ze erhéijen. Awer wat se net hunn, ass dat Miessgerät, wou een ofliese kann, wéi héich den Drock grad ass. An do ass awer eng Sortie an do mussen se elo hire System drun uschléissen. Si hunn Schläich, si hunn och Ganz héich Holzbalken, si hunn Kabelbinder an Waasser eben fir an de Schlauch dran ze maachen. Mir mussen dann mat Hëllef vun de Materialien déi mer hunn probéieren ze schléissen wéi vill Drock mer hunn mat Hëllef vu Waasser. 3, 2, 1, Sienna, elo reest dir dierft schaffen. So we already know that it's 120 average to about like 70 ish. Eng Säit. Hei kënnt Pressure drop. Dat maache mer mat deem heien. Gutt. Hei Op der anerer Säit. Muss mer eng riicht, eng riicht Skala maachen. 120 zu 80, perfekt! Dat huet meng Doktesch mer d'lescht Ker gesot, wéi se mer de Bluttdrock gemooss huet. Mee wat ass Bluttdrock iwwerhaapt an wéi eng Wäerter ginn hei gemooss, Lucie? Wéi d'Wuert et scho seet, ass de Bluttdrock den Drock, mat deem eist Blutt op d'Bluttgefäässer dréckt. An dëse gëtt an zwou Zuelen ausgedréckt. En ass nämlech net konstant héich. Wann d'Häerz sech elo zesummenzitt a mat all senger Wucht d'Blutt an d'Odere pompelt, dann ass den Drock méi héich an dat ass eis éischt Zuel. An déi zweet, déi méi niddreg Zuel, dat ass den Drock, wann d'Häerz sech rëm entspaant. De Bluttdrock moosst ee mat Hëllef vun enger Manchette an engem Stethoskop. D'Manchette, déi gëtt mat Loft opgepompelt, fir dass se d'Bluttgefäässer als éischt mol ofquetscht. A well den Drock an der Manchette lo méi héich ass wéi de Bluttdrock, leeft och kee Blutt méi derduerch an am Stethoskop héiert een als éischt mol guer näischt. Elo léisst ee konstant d'Loft aus der Manchette raus an den Drock geet erof, bis zu deem Zäitpunkt, wou den Drock an der Manchette genau sou héich ass wéi de Bluttdrock, wann d'Häerz sech zesummenzitt. Well dann leeft nämlech zäitweis rëm Blutt derduerch an dat héiert een als Pochen. An deem Moment liest een op der Anzeig déi éischt Zuel of. Fir déi zweet Zuel léisst ee lo weider Loft eraus an den Drock geet nach weider erof, bis dass d'Poche bemol ophält, well dat heescht nämlech, dass d'Blutt lo ongestéiert fléisse kann. Dat alles kruten eis Kandidate virum Challenge erkläert an si duerften et och üben. Den Hoken ass awer elo, dass si zwar wuel eng Manchette hunn, awer mir hunn hinnen den Drockmiesser ewechgeholl. Si mussen sech also elo ee System bauen, deen se un d'Manchette kënnen uschléissen an deen hinnen den Drock an der Manchette uweise kann. An da kënne mer och checken, ob dem Olivier säi Bluttdrock wierklech esou perfekt ass, wéi e behaapt. We need to pump air in here, like out of here, in here. This is gonna have to connect to the well. This goes, yeah, this goes in there, this is where we read it, and this is vented, this has air. So uh, let's start. I've never built something like this and I want to really think it through how to do it and then go build because otherwise we're just wasting time by just throwing random things together. But Loris just wants to go straight to go build and kind of test and so I kind of am torn between the two and I'm not sure. Et ass jo egal wéi héich et ass, et ass jo egal. Dat eenzegt wat wat fir de Waasserdrock eppes ausmécht ass wierklech just d'Héicht an net de Volumen. Dat heescht du kanns eng Buet bidden op 5 Meter maachen oder einfach en dënne Schlauch, dat ass dee selwechten Drock. Dat heescht doduerch kann ee mat engem dënne Schlauch, deen een zum Beispill op den Héichuewe mécht op 80 Meter, kritt een en Drock vun 8 Bar an domadder kritt een zum Beispill eng Schampesfläsch un d'Platze. Fir Waasser an de Schlauch ze kréien, war déi eenzeg méiglech Aart a Weis fir mech, einfach Waasser unzesaugen, well mam Triichter kritt een dat net dran. Ok, mir kucken, dass mer dat heiten unhalen, soudass et ënnen bei Null ass. Den Hasch hu mer. Dat wat ech wichteg fannen ass déi Formel mat all deenen Ungaben, well da kann ech actually eppes rechnen. Mir si frou, well déi zwee Teams benotzen zwou verschidde Methoden, fir de Bluttdrock ze moossen, eng, wou wou de Schlauch erop an erof geet, an déi aner, wou d'Waasser eigentlech quasi aus engem Container eropgedréckt gëtt. Mir haten hinnen déi zwou Methoden uginn. Ech hunn eng Preferenz fir eng, mee déi zwou klappen awer definitiv. Et ass eng, déi ass wierklech méi einfach ze ofzeliesen an déi aner ass e bësse méi schwéier. Ech mengen de Loris an d'Sienna, déi hunn déi geholl, déi méi einfach ofzeliesen ass op jiddefalls. Okay, but it's not moving. Just to be sure, right? It's nice and in there. Steffi, tack, tack. Mir hate virdrun en Training, wou mer dann eisen eegene Bluttdrock eng Kéier gemooss hunn. Dat heescht, ech hat eng ongeféier Referenz vu mengem eegene Bluttdrock. Là, là plus. Du coup, là, ça devrait être 120 environ, 130, et là, ça devrait être 65. Den héije Wäert ass ab wéini een de Puls rëm héiert, dat heescht vu guer net héieren, well halt kee Blutt duerchfléisst, op datt een en héiert. An dann den déiwe Wäert ass do wou rëm net méi genuch Drock ass, datt et d'Artären nach pulséiere léisst, dat heescht wouduercher datt dann een de Puls net méi kann héiere mat Hëllef vum Stethoskop. Si hannert mer, si hu lo schonn déi éischt Tester gemaat an dat ass ganz gutt. An ech mengen si hu festgestallt, dass hire System nach net genuch Drock packt. Dat heescht, wann se ze vill Drock dra ginn, da géif d'Waasser uewen eraus sprutzen. Wat se elo misse maachen, si missten hire Poul op den Dësch stellen, well da gëtt nämlech d'Drockdifferenz méi héich. Dat heescht, da gëtt déi méiglech Waassersail méi héich an da wieren se schonn eigentlech um gudde Wee fir eng Moossung ze maachen. Fir de Loftdrock ze moossen, mussen d'Kandidate mat enger Waassersail schaffen. Zum Beispill andeems se hir Manchette un e Schlauch uschléissen, dee mat Waasser gefëllt ass an deen zum Beispill un enger laanger Staang befestegt ass. Wann Loft an d'Manchette gepompelt gëtt, geet den Drock an d'Luucht an d'Waasser am Schlauch klëmmt, an dat genee proportional zum Drock. Moosst een elo den Ofstand vun den zwee Waasserniveauen, kann een den Drock genee ofliesen. All Meter Waassersail entsprécht 0,1 Bar, respektiv 75 Millimeter Quecksëlwer. Dëst ass d'Eenheet, mat deem de Bluttdrock haut nach gemooss gëtt. Okay, this is all shut. Okay, they wouldn't have given this formula for us for nothing, so try and figure out what this means. The formula, okay, Yeah. I, I do You that. work with the formula, I'll work with this. Bei engem Bluttdrock vun 200 Ja. Hätte mer, datt dat op der Héicht vun zwee Zentimeter wär. Bei engem Bluttdrock vu 25 hätte mer, datt et op engem Déngens vun 0,2 Zentimeter wär. Mee dat. Nee, dat ass net logesch. Ech hu mech gefillt wéi an all mengen Physiks a Chimiesprüfungen, wou ech net méi wosst wat maachen a wou ech einfach nëmmen all Formel benotzt hunn op all Aart a Weis wéi et geet. I put fluid inside. Ok, you do that. Ech froe mech, ob de Loris an d'Jenny iwwerhaapt gemierkt hunn, dass se déi hëlze Balken do hannert sech hunn, well si sinn déi ganz Zäit amgaang mat klenge Linealen do ze schaffen. Do kënne se sécher näischt ofliesen, well dono wäert den Niveau vum Waasser definitiv sou ëm déi zwee Meter sinn. Also domat komme se elo net wäit. It's gonna be a mess. Just try your best. Nice, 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 nice. Ech probéieren eng Kéier d'Mathé och ze man. Maach eng Kéier d'Mathé. Like stick this on here. No, no, put it, put it on properly. Okay, yeah, put it on properly. Because we know your value. So if we know your value, then we can see how accurate our machine is. Dat ass 13 Zentimeter. Dat ass 13 Zentimeter. 13 Zentimeter. Okay, I think we should be making it a lot taller, Okay, which is why so they I give work us on the that. thing. Okay, wa mer nach en zweete Wäert hunn, dann hu mer eng Skala. Ja. Okay, ja, ja, mach well mal. dat kënne mer einfach Ja, ja. ëmwandelen. Ja, Well ja. on va faire le tableau. Okay. An da sinn ech duerch e bësse Pi mal Daumenrechnung op eis generell Formel komm, dass een Zentimeter ee Millimeter Merkur ass. On a beaucoup trop d'eau. Ouais. Et muss vill méi héich. Dofir hu mer déi laang Spengelen, well et muss vill méi héich goen. Because it's filling up the cuff, the air will get sucked out, which means this will go down. And as we slowly let the air out, it'll keep going down. I don't understand what you're saying, but just like let's do it. Let it go through, let it go through, let it just, Oh, let me, let me try, let it go No, through. no, listen, listen. Look, when you're pumping, when you're pumping, this stays Yeah. big, right? And the water is also getting pushed up. So as soon as this is blown up, we stop pumping, the air automatically leaves this, which means it gets slowly, slowly less, which means it's doing the air release for us. Plus d'eau. Y a plus d'eau? Ah putain! On est des cons. Is it full? Somewhere, I think somewhere it's leaking, yeah. Oh, yeah, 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 look, look, this is leaking. There's Okay. water coming out of there. Okay, wait, close it, close it with the glue. Non, je m'y- je m'entends. Jusque là. Verdikt. Là, là. Ënnen hat mer nach 40 Zentimeter Sputt Waasser. Ech hu mäin eegen Pols ugefaangen mat spieren bei ongeféier 160 Zentimeter iwwert dem Buedem. An dann hunn ech mer geduecht, ok, mäin Nullpunkt ass hei 40 Zentimeter iwwert dem Buedem, deen ech dann do ofgezunn hunn, da géif mer bei ongeféier 120 leien, wat awer eng normal Bluttdrocksvaleur ass fir déi héich Valeur. I think this is, I think we have it exactly right now. Eng Zäitlimit fir hiert Bluttdrockmiessgerät ze bauen, kruten d'Ekippen net. Wann eng Ekipp mengt e funktionéierende System ze hunn, dierf se de Buzzer drécken an een Test um Olivier duerchféieren, well et ass jo säi Bluttdrock, wou mer haut wëllen erausfannen. On tente? On teste? Ouais, ouais, on teste, on teste. This thing isn't connected to anything. Allez, on teste avec Olivier. Déi aner Ekipp dréckt de Buzzer. Mir hunn eis grad entscheet, dass mer eppes aneres bauen, wat och vill méi schnell geet. Dat heescht, mir kucke lo mol, wat bei hinnen erauskënnt an dann hu mer 3 Minutten Zäit, eis Idee ëmzesetzen, ze testen an de Buzzer och ze drécken. Fänk lo un ze lauschteren. Ok. Ja, stopp, start, start, start. 152. Stopp. 152 an 102. Ech weess, dass am Ufank hunn ech eigentlech ze spéit Start gesot, well ech hunn et schonn héieren an dann ass mer eréischt agefall, ech muss Start soen. Dofir hunn ech do dann eng kleng Korrektioun ginn vun ongeféier 10 Millimeter Mercure. An dann dat zweet war? 102. 102. 62. Jo, dat ass eis final Äntwer. Ech maachen, okay. 122 zu 62, dat kléngt mol no engem plausibele Bluttdrock. Mee fir z'iwwerpréiwen, ob dem Olivier säi Bluttdrock och reell esou ass, krute mer e professionellen Apparat vum CGDIS zur Verfügung gestallt. Bluttdrock variéiert jo bekanntlech, dofir erlabe mer och eng kleng Marge d'erreur, mee mir wëllen awer wëssen, ob eis Kandidaten no dru sinn oder net. An dat doten loosse mer gëllen! An domat si si weider an d'Sienna an de Loris mussen an den Duell. Ech fill mech mega erliichtert. Ech si mega frou, dass den Challenge gutt gelaf ass. Cool, dass et richteg ass. Ech kapéieren et trotzdem nach net. Si hate schonn richteg gerechent, si hate gutt kalibréiert. D'Fro war, Hu se elo richteg gelauschtert? Also hire System, deen huet op jiddefalls funktionéiert. A mir waren eis sécher, wann déi dote Moossung net gutt war, da war et einfach, well d'Moossung vläicht schlecht duerchgefouert ginn ass, well hire System, dee war u sech schonn au point. I think all three of them really deserve to be in the semi-final. I have no resentment for them being in the semi-final and I think I'm I'm really proud of them for making it that far and I couldn't have picked better candidates to make it that far. Ech si sou wäit komm bäi Take-Off bis elo. Wou kommen ech nach hin? Dat ass lo mäi fënneften Duell, mäin zweet Duell géint d'Sienna. Ech hoff mol, dass dech kann och dobausse bleift, wann et bis fort ass. Um, I think it's just the same as usual, just do your best. You got this. Wie packt de Sprong an d'Halleffinall? D'Decisioun fält elo am Duell tëscht dem Sienna an dem Loris. Dir hutt elo zwee DNA-Modeller virun Iech stoen, eng Kéier vun engem gesonde Patient an eng Kéier vun engem Kriibspatient. An Dir sollt elo déi Mutatioun oder Mutatiounen fannen, déi beim Kriibspatient zu Kriibs gefouert hunn. Dir sollt op Äert Blat déi richteg Zuel Buschtafkombinatioun opschreiwen an eis déi ginn. Wa se richteg ass, da sidd der an der Halleffinall a wa se falsch ass, Dann hutt der eng Minutt Strofzäit. Et ass dës Kéier en Duell, wou et net just op Vitess ukënnt, wou ee wierklech muss iwwerleeën a sech Zäit loossen. An ech mengen, d'Sienna huet do genau esou gutt Chancen wéi de Loris. Et ass fir d'zweet, datt d'Sienna an de Loris sech an engem Duell géintiwwer stinn. D'lescht Ker huet de Loris gewonnen. Packt hien dat nach eng Kéier oder gléckt dem Sienna eng Revanche? 3, 2, 1, Take off! Et steet vill Text do an am Fong géing ech nëmme gär et liesen, well ech muss liesen. Et ass onnéideg do Zäit ze verschwenden. Ech fléien dat Ganzt e bëssen driwwer. Before we went in, Loris kinda tried to intimidate me, like, I don't know, kinda stare me down, I guess. I don't know. The other candidates showed me a lot of support and I really appreciated that and so I wanted to really show that I could get the answer without just guessing. Ma si hunn zwee DNA-Modeller virun sech an déi mussen se elo vergläichen. Et ass nämlech ee vun engem gesonde Patient an ee vun engem Kriibspatient. An dee vum Kriibspatient sinn e puer Mutatiounen dran. Awer et ass sou, datt net all Mutatioun lo eng rise Verännerung ervirgeruff huet. Dat heescht, si sinn net all responsabel fir de Kriibs an si mussen elo erausfannen, déi eng, déi responsabel ass. At the beginning I didn't understand anything, there were so many different keywords and technical phrases. Déi Aminoacide wou mer musse kucken, déi ginn ëmmer vum Ufank hier an Dräierpuere vu Proteinne gezielt. Wéi déi Proteinnen heeschen ass schäisegal, ech kucken nëmmen op d'Faarf, well d'Diagramm och d'Faarwen huet. Eng kleng Mutatioun ass wann déi 3 Faarwen de Buschtaf wou am Diagramm dobäi steet net änneren an eng grouss Mutatioun ass wann vun deem engen op deem aneren de Buschtaf ännert. Wéi genau dat dann mat den Aminosaieren an sou weider funktionéiert hunn ech keng Ahnung gehat, dofir fir mech war et wahrscheinlech genau sou nei wéi fir d'Sienna. En DNA kann een sech sou virstellen wéi e Rezept, déi dann dono eben Proteinne maachen, fir ze liesen, wéi eng Protein da soll gemaach ginn a wéi se soll gemaach ginn. Sou Bausteng vum Kierper, oder? Genau. An elo kann et sinn, dass Mutatioune passéieren, well déi geschéien eigentlech déi ganzen Zäit. Mee da kann ee sech sou virstellen, dass dann an engem Wuert ee Buschtaf ausgetosch gëtt. An oft ass et awer esou, dass een d'Wuert trotzdem nach gelies kritt. An heiansdo ass et awer esou, dass ee Buschtaf ausgetosch gëtt an dann liest een d'Wuert falsch. Mä dat ass eng Mutatioun zum Beispill, déi dann eng Verännerung virléisst. A wann een där vill huet, wa sech där vill uheefen, da kann et effektiv sinn, dass doduerch Kriibs entsteet. Also bei eis ass et elo am Modell just eng, a Realitéit sinn et der meeschtens vill, déi sech accumuléieren. D'Kandidate mussen elo déi Mutatiounen, also d'Verännerungen an der DNA fannen, déi beim Patient zu Kriibs gefouert hunn. Et ass nämlech net all Mutatioun schlëmm, verschiddener maache guer keen Ënnerscheed an der Protein. Wéi eng een Ënnerscheed maachen, gesäit een mat engem sougenannte Codonrad, dat d'Kandidaten hunn. Wa mir op der DNA d'Basen A, T, C hunn, da kréie mir de Bausteen I, also de Kierper baut een I an d'Protein an. Wann eng Mutatioun geschitt a mir hunn op eemol A, T, T, Da geschitt an dësem Fall guer näischt, well mir nach ëmmer de Bausteen I kréien. Par conter, eng Mutatioun, bei där mir op eemol ATG hunn, da gëtt net méi de Bausteen I an d'Protein agesat, mee den M. Esou eng grouss Ännerung géif an eisem Beispill zu Kriibs féieren. So I was trying to figure out, oh, what could this be? And like I was trying to try and match it to the diagram because there were two spirals instead of one, which was a bit confusing. Um, but then It clicked and so I just kind of started working. When I had kind of reached uh, my first kind of idea, uh, he buzzed. Soll ech de dat soen? Jo, den, deen, deen an deen. Dat ass leider falsch. Wat hunn ech falsch gemaach? Jo, esou eng kleng Mutatioun solle mer net ofginn. Nëmmen déi grouss Mutatioune kënnen de Kriibs erreegen. Déi kleng Mutatioune si fir ze negligéieren. De Loris huet déi 3 Mutatiounen identifizéiert, sinn nämlech 3 dran, awer hien huet nach net verstanen, dass do just eng dovunner signifikant ass. Hien hat den Text net gelies. Hien hat den Text net gelies an hien huet erëm gepokert. Ënnert deem Drock muss ee séier, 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 séier sinn an dann da muss een eppes verstoen, wat een nach net kennt. Et huet ee Referenzen, déi een net kennt. Dat ass richteg, richteg krass an si hunn dat allen zwee hikritt. 5, 4, 3, 2, 1, Strofzäit, Loris ass eriwwer. Nächste Versuch vum Loris. Ech hunn elo nach net opgeschriwwen, ech hunn awer d'Nummer am Kapp. Ah, du muss fir d'éischt opschreiwen. Kann ech dat elo nach maachen oder kréien ech elo d'Strofzäit? D'Strofzäit leeft dann erëm. Muss se opschreiwen, well soss gëtt. Ech hat dat awer als Reegel gesot. Steet näischt um Blat an dat kascht mech eng Minutt, wou ech vläicht net hunn. D'Reegele war ganz kloer, ech hunn ze schnell gedréckt, dat ass mäin eegene Feeler, do ka ech mer selwer selwer an de Fouss geschoss. Dat ass och esou eng Zort vun Drock, déi een dann op den anere mécht, Bass et deen do, ech hunn nach guer näischt. An ech mengen, hie notzt et och e bëssen esou, dat heescht, dass dass schonn, hien huet eng relativ Meenung, jo, ech hunn do eppes fonnt, bang, dat ass et. Ech kucken net vill no, ech hu meng Äntwert, also drécken op de Knäppchen, soubal déi Minutt eriwwer ass an ech ginn of. 3, 2, 1. Dir kritt et gelies. Dat ass leider nach ëmmer falsch. Eng Minutt Strofzäit. Ech weess wou de Problem läit. Ech weess nämlech net, vu wéi engem vun den zwee DNA-Segmenter mer mussen de Buschtaf dann dohi streifen. Elo weess ech et. Also gëtt dunn eng Kéier nogezielt an da gëtt dee richtege Buschtaf du geschriwwen. I don't feel as nervous, I'm not quite sure why, but I don't know, feels a bit different. Ech war haut vläicht bësse méi nervös oder ech war haut vläicht och einfach nëmme bësse méi fokusséiert. Hallef Minutt. 5, 4, 3, 2, 1 an d'Strofzäit ass eriwwer. So einfach haart was du hues. 6 E. An dat ass richteg. Domat ass de Loris weider. Weess net wéi wäit dat war, mee ech war méi wäit. Ech hunn déi richteg Äntwert ofginn. Ech hu mäi probéiere, ech hu mäi probéiere gemaach. I had the answer and I'd already written it down, but I didn't want to be that guy that just guesses it and then gets it right, so I went back and was checking again my work to double check it and then he buzzers and it's right. And now that I look back on it, I really wish I'd just gone for it and hit the buzzer and just said my answer. Du bass net hei iergendwéi an der Schoul an der Prüfung an du hues nach 10 Minutten, ne? Nee, well et ass e Resultat. Lo Buzzer, An du bass géint de Loris. Nächst Kéier kënnt d'Hallschent vun eis weider, d'Hallschent net. D'Hallschent gewënnt, d'Hallschent verléiert. An ech géing dat zu der Hallschent gehéieren, wou gewënnt. I think it was one of the most fun things I've ever done in my life. It was a really, really cool experience and I wouldn't have done it any other way. An dem Sienna muss mer der lo haut leider Äddi soen. An d'nächst Kéier kënnt en ale Bekannten zréck bei Take Off, der Science Challenge Show. Am nächsten Episod gëtt et enk, well do kämpfe 4 Kandidaten ëm nëmmen zwou Plazen an der Finall. Take Off! Jo, dat schmëlzt. Dir kruckelt un. D'Ressourcë si ganz ageschränkt. A wee weess, ob dat dee leschte Buzzer gëtt, wou ech drécken. Dat heescht, Nummer eent spruddelt. Fierft sech do net iergendeppes? Oh freck! Yeah, I didn't make it to the final, but I think I won so much more than 10,000 bucks. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.